Good morning to everyone. Haino hailam sokani kwtal vlog o. Tabuk hinkhe naidi, ko ama kuk romwi twi haikha mai rama jagani. Ang khe to belai thokjak sugo. Tini goto next day morning, tabuk hinkhe ang kosoi bwchwlwi khugwi paikha kotok chanani bagwi ta. Yango hinkhe tok bahan 1 kg no ang majan mosola rwui nai wok saui rikha. Tini hinkhe chini nogo mai nago hinkhe tai mai bo sibnai. Hinkhe chini nogo tini kamla rok tongo ta, hinkhe mai charinani bagwi nai ang mamui songwi tongo ta tabuk phungni hoite. Hinkhe phungo to chariwi paikha, hinkhe tabuk to 10ta bajiwi tongo, teisa diboni song tongsokha ta. Hinkhe phungo bo chario tai diboro bo chario ta mai. Tabuk hinkhe naidi, bwtwi rinani tei srapsa tongwi nai. Hinkhe ani mui bwtwi rwui se karwi paikha. Ang to aswk so songliya, odek se songsio ang tuition phwrwng tongkha hinkhe ba. A few moments later. Hinkhe tei waisa ang dal lugui tongsokha, dal bwtwi mungsa khlai rwano hinwi tuition phwrwng paikha ang, gani logini naikhe ta mui rok. Hinkhe yango hinkhe gorok khlai paikha, omo hinkhe tangno khlaio. Hinkhe tabuk naidi chini mai sibwi paikha, nagwi akhoni sibwi paikha ta hinkhe, kamla rok tongo tini tin jona. Hinkhe jotono paikha tabuk. Hinkhe borokno mai chari sinai ang. Mai mui tongmani paijakno. Tini hinkhe to haino hai next day morning jaja soka, naidi tini siyari se kukliya, tabuk bajiwi tongo 9ta. Hinkhe chwng tabuk nokhlani maino mayam nogo dana nai tongo ta chwng tin jona. Hinkhe baba, ang tei ani logini. Hinkhe ama hinkhe to thangkha school o. Hinkhe tabuk siko chwng daui akhoni se paikha mojomo. Tei aswk tongkho danani, jaga sa sakno chaya saimaliya, bosta rok se ma dasio hai ma tongo. Tini hinkhe chwng kwtham no dalaikha, ekdom lengsukha. Naidi ang khe mairok bai se thwngwi tongsio. Miya o chwng kamla naharmani, mane hor wng thangkha ta mairok chakha, tamo wngkha hwnkhe ba, hwnkhe borokno chwng dari riya. Mairok akorok joto daui kalangjak, daui kalangna hinwi kok rimani, hwnkhe borokno chwng dari liya ta, borok hor wng thangkha hwnkhe ba, lengjak sukha borok bo, hwnkhe chwng tini phungo daui tonglaikha ta nokni borok rok simino. Naidi tabuk hinkhe ani logini bai ang rwkalai tongo ta, hwnkhe baba hinkhe to mayam nogo se habwi ma tongo, jaga masa ma habu ta, mai yachaknani bagwi nai, hinkhe chwng tabuk daui tongo ta, naidi laki bo utun utun wngwi tongo. Ang hinkhe to je phung bachaui dalaimani chwng nokni kam rok kisa misa khainai ta. Hinkhe ama hinkhe to mamui songkha, hinkhe tei bo mai chaui nai school thangkha ta. Hinkhe chwng tabuk dalai tongo bihik bwsai bwng sere bwng khlainai, dobon sere dobon khlai. Lengwi se tongkha ang hinkhe to. Ang hinkhe to tamo kamchwlwi mane shirt hamya rok chumui nakha ta, mane bom tor wngmani hinwi nai. Ani logini shirt no abo tei pakri rok sorwi nakha bokhorok rogo. Hinkhe tabuk ani logini ano lengjago hinwi nai, bono bakharkha ano dai simi ridi hinwi sao ta bo. Hinkhe tini ni vlog o swk jora tini sinai jotono hambai.